Meunyoe nyang geupeugah teuntang hati peusoalan ria, lahé na deungoe. Nyang geupeugah likot. Nyan tanyoe droe teuh seucara pribadi, nyan tahindari ata nyan. Nah, cuman nyoe na ureuëng kon untuk huköm ureuëng laén. Geujeuet geupeugah deh, teukeudi na ureuëng laén nyang geupeubuet beutôi lagée proporsi droe, lagée seumeusti droe beutôi geupeubuet. Nyan peue naseuhat wahai meunurot, peubuet aju, bersihkan hati. Lakukan ata nyan, jaga hati beuikhlas. Nyan ka beutôi seucara zahir, tinggai peubeutôi batén lom. Nyan yue. Tapi nyoe iéleumé nyang geubri geutanyoe nyoe untuk pribadi-pribadi tanyoe. Nyan jak ukur keudroe-keudroe teuh, kon untuk tajak ponis ureuëng nyang nampak gét. Keu jak ponis ureuëng laén buet nyoe. Nyang dipeugah nyoe lahé gét keudeh, batén hana gét, nyang keu kujih lagée nyan, kujih lagée nyan, ka bék meunan. Tanyoe nyoe untuk pribadi droe teuh, lôn bék lagée nyoe. Droe teuh pribadi bék lagée nyan. Kon tajak ponis ureuëng laén. Tanyoe teuhadab ureuëng laén, meunyoe katakanlah memang seucara zahir ka beutôi, teutap husnuzan. Nyan gét nyan geujaga siat até geuh. Ha. Tapi nyoe nyang sadar hana gét ngon gét nyan bah urusan droe geuh. Bah urusan Allah Taala. Tanyoe bék tajak ponis até ureuëng laén. Nahnu nahkumu bizawahir. Tanyoe tahuköm ngon zahir. Cuma meunyoe nyoe nyang saboh teuk, ya, watée akhé jameun, hai akhé jameun masa Ghazali ka na, na ureuëng bri peungajaran. Hanya peunampilan lagée nyan. Watée tapareksa mupeue that. Ha, na syair-syair, gét geumeulagu sagai. Nyang keuh inan meunarék ureuëng bak lagu. Dak duek geupeugah peue laén teutap bak ujong lagu teungku saboh. Sambong teungku. Ha, sipreh lagu ureuëng. Ka ipreh naseuhat untuk memperbaiki diri. Ha. Akhir jih beurubah agama nyoe kan? Sehingga ikalon di generasi ukeue, oh, agama meunoe rupajih. Salah geuceurita teuntang agama lé gobnyan, ipike ata salah nyan nyang keuh nyan agama. Watée geupeugah haba ureuëng nyan, membuat marwah agama semakin rendah. Ureuëng leubeh cenderung keu dunia ketimbang agama. Nyan meunyoe nyang model-model minan, nyan wajéb ikhlaul bilad anhum, minhum. Nyan peue kosong. Hanjeuet na, nyang ka na payah tapinah, bék tajak undang. Nyoe hana tapeuna tanyoe, kan? Nyoe nyang na payah peutreun beuna jih. Karena meurusak. Jadi, salah-salah ureuëng bahaya. Barang meunyoe meukat lé ureuëng nyang salah, rhot yuem barang. Duek mangat jeuet makanan. Nyoe meukat lé ureuëng meukurab jaroe luwa ilôn.